možemo dole, možemo dole, možemo dole. Suri, ne, možemo dole, ne možemo dole. A možemo gore, Pozdrav ljudi, kad sri smo čuli, mislim ne bi ni, u stvari da, danas bi, ali ne bi u ovo vreme. Zašto? Zato što sam krenuo se šišćam i ja odim tamo da se šišćam, ali frizera nema, dolazi za sat vreme i rekao, ajde, onda da napravimo neki klip. Jer svakako sam teo, što se ja čekam. Svakako sam teo da napravim klip posle, ali može i sad. Treba da završavam još neka sranja po gradu, pa ne znam možda ni šta da kenjam. Ali valjda ću nešto da smislim. U suštini šta sad idemo, gde idemo, idemo da sipamo benzin, da bi mogli šta da se vozimo. Mogli bi da napravimo jedan krug do centra, pa ćemo onda do Tvrđave. I posle Tvrđave idem opet da se šišam, jer šta nisam se šišao. I znam da sam već smorio, tako da će ovaj sigurno delično da bude izbrisan. Ili ne, mogu da ga stavim na kuk, kratko. Ili onda sam rekao da sam ga smorio, a nisam. U suštini počinje lepo vreme, mada mene to realno ne interesuje. Zato što sam ja debil i vozim svuda. Mislim, bilo kako vreme bilo. I zato mi je sad i zapušen nos. Ali dobro. What the fuck? Ovo ne može se prođi, nema šanse. Skomio sam se do nas sranje. Da vidimo da li ima policije. Pa ne znam. Krećem se 18 km/h, to je prilagođeno pešačkoj zoni, tako da je to sve u redu. Впившись в утвердяву, easy game. Poštovani gledalci, ovo je moja publika, zebavam se, šalim se, sad će me bil. Da je ovo već idemo, kad nisam išao vam. Da vas provezem malo po ovaj... po tvrđavu. Ovdje nisam, vrati, išao, pa ne znam ni ja otkad. Pogledajte ovaj prizor. Kako je to sjajno. I ovaj šljunak ovdje da će se oklizniti. What the fuck? What the fuck? I ovaj off-road mali. Da, ovo vam je ovdje meteorološka stanica. Vidite kako ona profesionalna, ima čak i ono gore što se vrti ko vetrenjačama. Lecko gore, vidite. No, možda niste mi vidjeli, zato što... Okej, nema! Zabavam se imam. Pogled ptica, brate, čisti đubre. Easy. Trucko! Aj, svi da se vozimo u vozić. Čihu, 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 hu. Iz kuće je izletio na ulicu Iva. Ovo je sad druga strana. Neviđenih. Pogledajte ovu drugu stranu. Pa kako je to sjajno. A mogao sam dole onaj tunel da idem. A što ovako trese ovaka drma. Kakav autotune. Easy. Easy autotune. Vidite, ovdje moramo polako zbog dece i imamo kutre na vidiku. Čekaj, možemo dole. Sorry, ne, možemo dole. A možemo gore. Ne, može dole, ne mogu gdje izađem poslije gore. E pa to je taj obilazak. Nije mnogo velika tvrđava koliko je velika tvrđava, ali je velika tvrđava. Tako da... Ovdje tu i ovamo su žurki uveče. I to je to. A koja bi bila fora da se popnem gore, samo torno ne stepenici. Ali nema šansa, one su gore velike. Evo ga Čiro. Idemo da sipamo benzin i u suštini to je glupa vožnja. Dobili su G-Drive. Все gotovo. U, dobre gume, brate, ovo za off-road iz. Dobar. E, sad je ostalo još da kupim neke led diodice I neke gluposti I... mogu da idem da se šišam. U suštini mi smo se provozili. Sigurno sam vas morio, ali šta da radim. U stvari dobro nije, bilo je zanimljivo tvrđavo. Tako da... vidimo se u sljedećem klipu, a sigurno će da bude uskoro. Ili ide lepo vreme.